N.H-39 mati Asian Highway akung ihum container agari kachingkoi. Balipathar pen Sarihajan adak bagjan pathua klam mati Samuguri LP School adung tobe porphai kri simalom ihum 10 wheelers container agari kachingkoi. Sonsi bearing registration nang NL01AH4867 driver men Sri Ranjit Thakur arta plikebrahini Asar Bura men Sri Kishore Thakur ahem Bihar pusi pangthekpon. Aduntu driver pen kethan ponatingki container arlo ki cho hormu side pusi ningje pon. Lapen Siliguri pen Dimapur anat kipang no bomahutsi men brake fail that ajok steering control un edet amat hidianatu suidam chok pen chepar lephetlo. Driver pen kithan dun atengki ahering tangrak arengahu ki supon abilang pusi nang pachini dun. Japralang sopen nilituma pherangki muhiram teron nang kelo berta news report public TV Karbi Anglong.